Suara batu sang ibu berubah menjadi riak perlawanan. Karya Fadli Alito. Pubabu, tempat aku dilahirkan dan dibesarkan, tempat aku ditendang, tempat aku ditembak, dan tempat berderahnya air mata semua orang. Pubabu telah memberikan aku pelajaran yang bermakna. Pubabu telah mempersatukan kaum tani yang hina. Pubabu, tempat semua suku dan agama berkumpul bersatu padu dalam barisan perlawanan. Tangisan saudara-saudariku tiada henti meredup, tangisan akan kesakitan yang disiksa oleh aparatus laknat. Lihatlah perempuan tua yang termangguh sendiri, sepih mengarungi waktu. Kenapa dia terkapar di tenda biru itu? Di mana rumahnya? Di mana rumah hukum? Di mana rumah daulat rakyat? Di mana gardu jaga tentara yang mau melindungi rakyat tergusur? Di mana pos polisi yang mau membela para petani dari pemerasan para perampok? Dia yang duduk termangguh terapung bagai tempurung di samudra. Akan berapa lama dia di sana? Berapa hari, berapa minggu, berapa bulan, akan berapa puluh tahun ia melarang. Dia termangguh di atas debu. Apakah yang ia harapkan? Apakah yang ia nantikan? Apakah harapan gaji pensiun pejabat negara? Apakah harapan tunjangan yang kehilangan satu kakinya? Siapa yang mencuri laba dari rotan di hutan? Siapa yang menjarah kekayaan alam? Lihatlah itu, ibu kita berbaring di sana, teronggok di atas debu, tak jelas menatap apa, mata kosong tetapi mengandung tuntunan, terbatuk-batuk seperti ketukan lemah di pintu, tapi mulutnya membisu. Dengarlah suara batuk itu, suara batuk ibu kita. Suara batuk berdarah dari sampah sejarah yang hanyut di kali. Tetesan darah dan air matanya menggores kalbu pujangga. Teriakan putra putri mengusik telinga insan tertindas. Sampai kapan kemelaratan serta kesengsaraan ibu yang jadi tontonan? Menonton film meran karya iblis pecundang, bersolek kerakyatan, bersinggung kejahatan, sungguh biadab. Film meran itu akan berlanjut, jangan kau bungkam suara emasmu. Perjuangan mempertahankan hak adalah keharusan kaum terhina. Kehancuran musuh akan musnah terkikis dialektika massa. Trompet perlawanan akan mengguncang dunia. Batuk ibu kita akan segera sembuh.